I'm like, yo, what's up, what's up, what's up, what's up? Yo, we got everyone locked inside. You're live and direct once again with the one and only. Yo, it's DJ Raxi, and I'm back again for episode 8 of Raxi Reacts. You know what? Today is the season finale, people. As you can tell from the title, season finale. That means it's going to be a bit of a special episode today, I can't lie. Now, obviously, for those of you who do not know, I play a large range of music, you know what I mean? From all different types of genres to different countries and everything, you know what I mean? Like, if you listen to my mixes, I've got some French music in there, got some Spanish music in there, and very recently, I've been listening to a lot of Dutch music. Now, one of my good close friends, who lives in Notts and is also a producer of the name Adeem Prod, all of his links are in the description below. He's actually put me onto one artist in Holland who is actually, you know, a big artist. You know, I believe he does do Dutch rap and drill and all of that sort of stuff. So obviously I'm not the massive drill fan or whatever, but you know what I mean? I'm going to check it out because he said, you know what I mean? You should check this video out. So I'm checking it out. So Adeem, this one's for you and any other Dutch people that you know. But if you're not Dutch, check this out anyway, you know what I'm saying? It might be interesting, and I'm not going to lie to you. Overseas, in Holland, they've got some bangers, I'm telling you. Like, again, I've slipped a few into my mixes if you check them out, but a lot of these tunes, they just fly under the radar, you know what I'm saying? But anyway, without wasting any more time, you know what I mean? We've got a shout out to the squad. You know, we can't lose, baby. You know we are. We can't lose. We cannot lose. We won't lose. Ain't going to lose. Never going to lose. And of course, be sure to check out the last few episodes in this series if you just arrived there. You know what I'm saying? If you just got here and this is the first episode you're seeing, you need to go back to episode 1 and start again. You know what I'm saying? Anyway, we ain't going to waste any more time with this one. It's Raxi Reacts. It's episode 8. It's 101 Bars. It's Asher Far. Let's fucking go. Yo, it's Andre the producer, and you're listening to DJ Raxi. Show him what you got, my guy. DJ Raxi in the mix. Jafar, we gaan dat ding weer doen. Let's get him. Hey. Okay. Alright. 035 is binnen, Barrio Records is binnen, aye. My man looks mad scared in the back. Look at my man over here. He looks scared as shit. MB. Hey. Ze zegt dat ik de beste ben. Asha heeft al uitgespeeld. Die klap wordt niet ontvangen, broeder. Hij wordt eerder uitgedeeld. Verbrande visie, maar toch ben ik liever buitenbeeld. Die man zit 10 taya, droomt alleen dat hij naar buiten wil. Hij drinkt wat het verzachte pijn. Hij weet niet waar ze met die zijn. Van 100 koppen tellen naar weer werken in de Appiaan. Dat is hoe het leven is. Geloven als het tegen zit. Vertrekken als er reden is. Zelfs sparen als er vrede is. En jij rapt over shows, maar je zit thuis, bro. Je levert niks. Rust aan mijn hoofd, is mijn leven wat verbiedt. Yo, I gotta say, yeah, like, obviously, I have no idea what man's saying, but listen. I've got to put it out there, yeah, Dutch just sounds amazing, does it not? Like, Dutch just sounds sick, like, the language sounds weird. My man's rapping, he's probably, I don't even know what he's rapping about, yeah. He's probably rapping about chefing bare ops and slapping someone's wife, but because it's Dutch, it just sounds so nice and peaceful. I don't know why, fam, I don't know what it sounds like. I remember having this conversation with my friend one time, like, Dutch is like a, it sounds like a soft German. Now, don't get offended by that if you're German or Dutch. What I mean by that is, like, German sounds very harsh and very, like, you know what I mean? Like, you know what I mean? Innit? If you speak German, you know what I'm talking about, innit? I ain't being racist, I'm just being honest. But with the Dutch, it sounds a bit more of a softer, you know what I mean? It's like, yo, you know what I'm saying? Appiaan, dat is hoe het leven is. Geloven als het tegen zit. Vertrekken als er reden is. Zelfs sparen als er vrede is. Shout out on the production, though. Shout out the production. Whoever the producer is, he smashed it still. Het is mijn leven wat verbeterd is. Mijn boys met hoge eisen. En jij zit nog voor een zedelijk. Geef me 10 seconden voor die dode gast gelezen is. Hey, en jij je zit thuis, bro, je levert niks. Rust aan mijn hoofd, is mijn leven wat verbeterd is. Mijn boys met hoge eisen en jij zit nog voor een zedelijk. Geef me 10 seconden voor die dode gast verbeterd is. Mijn boys met hoge eisen en jij zit nog voor een zedelijk. Geef me 10 seconden voor die. Okay, I think I got something there because he just went like that, and I know that's like the universal sign for 10. If something happened with 10, something about 10 happened. I don't know exactly what it was, but something about 10. I'm feeling it. You need some more body language so I can go off it. I'm just making shit up right now, just in case you didn't notice. Pak ik de game af. Ik ga op stage, daarna weer van de stage af.
Veel te bruto, ik bitches in die range klap. We eten hier aan kop en ik maak tonnen, meisje, geen dank. Al mijn brieven hebben geur, meisje, geen stank. Ik weet nog goed hoe... Yo, de man dem though, yo, de man dem need to hype it up a bit though, fam. De man dem need to hype it. Obviously, I don't know what kind of tune this is, innit? Maybe it's like one of them ones where it's meant to be like a... I mean, obviously, it sounds like a very sad tune, but at the same time... Man, they need to be hyping it up in the background. Man, they need to be getting gun fingers out and everything just for the sake of it. Even if it is like a heartfelt song, man needs to be hyping the thing up, fam. Counter mij, ik moet die actie geven. Gewoon op de aanval, maar die jongen kan die gamertje ook tactisch spelen. Wie ben jij, bro? Jij mag niet spreken. Moest er komen, had mijn vader gezegd. Als ik kijk naar hoe het loopt, heb ik het aardig gered. Toch? Ah, sorry. I know they got his back. They came through gully. Met een lach eindigt vaak in de breuk. Je bent verslaafd, jij kan niet meer zonder shit in je neus. Je wordt gek als je niemand ziet. Zo paranoia dat je gek wordt als je iemand ziet. Wat weet je van de pijn, verdriet? Van een soldier die zijn dingen voor zijn moeder doet. Zit je aan me trots of Erik, laat je in je onderbroek. Stap in de auto en we rijden richting mijn moeder doet. Zit je aan me trots of Erik, laat je in je onderbroek. Stap in de auto en... With what he just said there, with that. Voor zijn moeder doet. Zit je aan me trots of Erik, laat je in je onderbroek. With the what? With the what? You know, I don't even know what he said, but the boy with the watch. Yeah, yeah, flip it back here. Voor zijn moeder doet. Zit je aan me trots of Erik, laat je in je onderbroek. Killed it. Ik beter dan jouw domme look. We staan sterk als Lukaku, noem maar Romelu. Lukaku, yo! Man, yo, shout out Lukaku, yo! Yo, man's caught that one still. Yo, my Dutch is amazing. Yo, man's caught that one still. And man says, I know who Romelu Lukaku is, you know. Obviously, man flipped it because of the language, you know. They said his second name first. But man know Romelu Lukaku when I hear Romelu Lukaku, fam. You know what I'm saying? I bet he's just something like he's strong like Romelu Lukaku. I bet he's just something like that because he was doing that at the same time. This is mad. This is low-key like a Duolingo / reaction video. This is crazy, fam. This is crazy. You don't need to pay me for this, you know. Straight translation. Romelu. Elon Musk is aan het werk. Het is nooit genoeg. Bloed, zweet en tranen. Die gevoel, bro, heb je nooit gevoeld. Ik voel me lekker, ik ben man sick, still. My man sick. Ik ben bevrijd door de Interpol. Die man gaat niet te ver, jongen, ken je grenzen. Ik laat hem uit en trek hem in je mond. Omgekeerde wereld, jongens lopen nu als bitches rond. Bitches weer als jongens, domme jongens, jonge jongen. He's talking about bitches right now, I can tell. Respect voor mijn leden, wereld, jongens lopen nu als bitches rond. Bitches weer als jongens, domme jongens, jonge jongen. Heb respect voor mijn lady. Ik zit al jaren in de trap, je beweegt niet. Kom eens even. Fuck them bitches, fuck them bitches. Echt, ik had al daar moeten zijn, maar ze hielden me tegen. Ik was jong en ontweten, maar ook jong en ontketen. Gewoon iemand die zijn dromen volgt, de beste in de game. En zoek je les, ben ik de protocol. De een zoekt klappers en de ander heeft de hoop op school. Mijn hoofd op buiten, deze kant waren ons hoofden voor. Je zag toen niks in mij, maar de kamer is al overvol. Jeez, de man in mijn vrienden, you know. Wat je doet voor mij. Is over. It's over. Crib sessions, sorry, 101 bar sessions. Them man was feeling it towards the end, you know. I seen them man. The man was going like that. Court war? Ze zitten aan de M, terwijl ik een M sla. Brada, luister opnieuw, ze houdt van mijn stem en zijn vriend. I was gonna, now once the boy, but before man gets into this video, I was about to say, yeah, obviously I know a few Dutch producers and artists, and Serrano, who's the one who produced this next track that's about to come on, he's a sick bad boy producer, innit? So I know his next track's gonna be fire. It's Serrano! It's Serrano! Ze zitten aan de M, terwijl... Ze zitten aan de M, terwijl ik een M sla. Brada, luister opnieuw. Ze houdt van mijn stem en zij weet dat ik hem ga. Bro, wat ik trek en ik duw. In Amsterdam en ik chill in het penthouse. Wow, zie de stad als mijn view. Stop met die rap. Come on, man, them. Come on, man, them. Hype up, fam. I know they wanna hype, you know. I see a few of them in the back, like. Ik ben met je zusje in deal. They wanna hype, Asha is slim en jij in de biel. De biel die is heet George Wheel. Wheel. Ze weet dat ik trap all night. Ik ben op cash all night. Pak mijn buik en weg. Fam, I couldn't be one of these men in the back, you know. Janno, I'll be in the background with my balaclava all night. Yeah, come on, fam. I'll be out. You said Romelu Lukaku. Yo, I'll be out there wilding in the. Yo, I'll be wilding in the beat. Wilding. Wilding. Wat je doet voor mij, weet het niet. Want ik ben op die doortij. Probably. Ze kent mij en ze voelt me vaak. My man sings too. My man sings too. De vraag is, ben je goed voor mij? Weet het niet. De vraag is, wat je doet voor mij. We got, look, my man raps, sings, and he's got a whole crew all mobbed up, fam. He's got mob ties too. My man's moving like the Dutch Drake. This is crazy, fam.
want ik ben he's sick die niks. Dit wordt tijd, probably. Ze kennen en ze voelt me fijn. Raise. Oh, maar je rich. Raise. De vraag is, ben je goed voor mij? Weet het niet. Ja man. Een dikke S on een Murat voor deze man. Switch up, switch up, switch up, switch up. Come on. Lo bueno siempre están, y lo malo no lo veo. Y si estás en lo bien, no te vayas a hacer lo feo. Lo bueno siempre están, y lo malo no lo veo. Y si estás en lo bien, no te vayas a hacer lo feo. La matriz van a Panamá, Tony Montana. Yo, I'm telling you lot, yo, he's listening on these Dutch tunes, fam. Dutch tunes are vibing, bro. Dutch tunes are vibing, bro. Yo, it makes me wonder though, like, cause the Dutch scene's so sick. Like, obviously, you lot, this is the first video you lot see me react to like Dutch music, but I've been listening to Dutch music for like the past year and a half, 2 years, innit? Like, and they've got some really good artists, yeah. And it's mad because like I look at like Stefflon Don and Dutch Valley, obviously both of them are from Holland originally, and it's like they could have blew up over there. Like they didn't even need to come to the UK to blow up. Like they would have been. There's so much potential over there, fam. Like yo, woof, crazy, crazy. Come on. What? Wait, wait for the drop. Wait. Three, two, one, let's go. Nah, you see these men in the back now. I know these men are just NPCs, fam. There's no way you're not listening to this beat and thinking you wanna come on. These men are, I guess these men are soldiers, innit? I guess these men are true soldiers. But even in like, even if you look back at my M24 Tion Wayne video. Even them man are having a little bit of a jig, you know what I'm saying? And these man, they're certified roadmen, so I don't see the problem here, you know what I'm saying? They need to invent like some sort. They need to invent some sort of like Dutch gun lean or something. I don't know. What's up, guys? Yeah, here we go. Here comes the gang. Here we go. All right, they're live now. These men were waiting. You know, Jan and these men were waiting. These men were waiting for time. They were like, yes. Yes, we can have fun. Yo, I've seen them. What's up, guys? Come on. Man, send Elias. Man, Elias is another one, fam. Elias on the beat. Elke flow is fast. Yes, Trobi, deze beat ik only, motherfuck the police. Asha Fadi zag buiten naar stijl. Fab, yo, you don't even need to know what these men are saying, bro. You don't need to know, you can feel the vibe, bro. This is why I love music too much, fam. You don't even need to know what these men are saying, bro. You just know the vibe's there, bro. Yo, vibes. Elias on the beat. Elias on the beat. Strobi, deze beat ik only, motherfuck the police. Asha Fadi zag buiten na stekken voor een Panamera. Jongen, daarvoor was er geen hoop. Metro kwam in gezeik door mijn ego. En we stuurden die blokken geen Lego. Maar was aan een wond en een deco. Van die mix heb genoeg aan het demo. Nice. Door ballon wordt het dread is hier demo. Nice. In de streets allemaal boys hebben geen loon. Die eten is baan net als Demba. Januari zo spits als December. Weer een junk die me belt en om hem vraagt. Wil die junk op de pof, dan ik tem maar. Ik ben op de weg, onderweg naar cash. Wakkie in zijn ass, maar geen stress, want ik ken het. Kijk naar mij, ken je mij voor je benef. Bro, die man is
zien, barkie en mijn lef zien. Het is impossible. Want ze doen mijn naam, maar ik laat ze gaan. Het is impossible. Philip Patek, heb de techniek van Mares. Je hebt fans als je aan bent. Want we vlogen omhoog als een raket. Heel de game is mijn target. Zie de troon en ik pak het. Kom daaraan, je verwacht het. Ik zag naar buiten die nachten. Kom door je ruit in die nachten. Ik noem mijn tijd en ik ben daar. Ik moet nog sneller dan Tesla's. Ben op een Vista met Gahd. Ik ben van Neta, kom op van Brakka's of Vespa. Zeg je niet twee keer maar eenmaal. Op een moment bandieten. Ik op één dag als je al liegen. Als ik slag ga ik zoeken naar villa's. Geur maar aan via. Luister naar Coppola D. Moment supreme. Ik was jarig maar kreeg geen surprise. Ja, Angelie Jolie. Zeg je eerlijk, die vrouw is te nice. Ja, jij wordt wakker uit je droom met de big naast je. Ik word wakker uit mijn droom met je bitch naast me. Bouwen aan de deur, maar geen Sint Maarten. Laat me met rust, ga de Sint vragen. Wakkie Duits, RR. Trappen nu omhoog net als Jet Li. Misschien dat ik verdwijn uit NL. Haal die takje uit je mond, bro, ik ken die. Het is impossible. Het is impossible. Want ze doen mijn naam, maar ik laat ze gaan. Het is impossible. Philippe, come on, gang. Heb de techniek van Mares. Je hebt fans als je aan bent. Van vlogen omhoog als een raket. Bam. Want de game is mijn target. Zie de troon en ik pak het. We're missing out with the vibe. With the vibe. With the vibe in the UK. With the vibe of good music in the UK. We're so the vibe. Wat ze doen mijn naam, maar ik laat ze gaan. Het is impossible. Het is simpel. Het is impossible. Wat ze doen mijn naam, maar ik laat ze gaan. Het is impossible. Go on. Philip Patek. Heb de techniek van Mares. Je hebt fans als je aan bent. Wat we vlogen omhoog als een raket. Want de game is mijn target. Zie de troon en ik pak het. Kom daar aan je verwachten. Ik zag naar buiten die nachten. Kom door je ruit in die nachten. Philip Schofield. Yeah. Dit was een Marocco. Philip Schofield. 035 was binnen. Philip Schofield. Ik zo naar iedereen. Yeah. Free Zulu nog steeds. Philip Schofield. Jeez. Ja, Philip Schofield. Come on. Jeez. Till next time. Je zien, man. Ik moet helemaal. Nee, man. I'll make the jokes around here, mate. Yo, so that was the end of today's video, you know what I'm saying? Obviously, that was Raxi Reacts, that was the season finale, that was episode 8, you know what I'm saying? I mean, I'm not sure what's happening for the next season, you know? I'm just experimenting still. We'll see what happens, innit? We'll see what happens with season 2. But for those of you that have been here from the beginning, much love, you know what I'm saying? I really appreciate that. And I'll see you guys again very soon. Remember, we've got a shout out to the squad one more time before we go. It's the end of the season. We can't lose, baby. We cannot lose. We shall not lose. We will not lose. They won't lose. They will never lose. We ain't losing, people, right? We ain't losing. Anyway, until next time, I'll catch you guys on the flip side. It's been Rax. Out.